Hello guys, good morning. Coffee na po ta guys. Coffee in the morning. Coffee is life. See. Adik man sa kape. Hala, pangapi pa. Ura kagikan nila biuso. Adik sa uno na wala. Wala na akong coffee guys. Nagberbran. Nagkaroon. Mabalik na. Naho palang gaydaan sa kape. Wana si si yan na itong parisan o kani guys pandesal with butter na siya guys mara na pamahaw guys Merry Christmas guys. Tanawon daw na tong weather guys, init pa. Init man ay Guy. Daguman. Mauwan na po ni Onya. Ulan na po. Good morning. Good morning.